Chagoinung Emana Mayam Kuding Putaram Okchari Adugang City Yamna Maru Oi Bahaitare, Koigi natural gi Oiba, Koigi Patki Saktamje, Mangi Namaramam Oi, Kanda Koigi, Ipa Ipugi Haktaki, Chana Kanda Laiba, Koigi, Maitegi, Nam Makaljin, a singer city, a Midnaju Uba Pangidre, Duga, Mokoizi, a Mukhana joke and a high Badu, Mangelak Pugi Mamizing, a singer city, Tapna Urakana Maramam Oi, Kanda. Huju ki angang jing di maitai gi nga aseng bjing je sab gi mami du ai ujadre aduga kari gi damakta nga jing je mang gi bano aduga pat chida karam karamba makhal jing phangam me na haibu du gi matang da ketang ai haijage akoi gi taseng na ngasi da gi na chahi khara gi mamang da hai tare ko koi gi maitai gi ngamu na maitai gi ngamu ji kari da kamaina season rame na haiba matam da koi gi sajibu cherau ba hayeng ne ngasi gumbadu da koi gi Ushin Chinbana Ipa Ipo Haktaki Ama Tonarakan the Chanarakan the Lerami Poto Nasing a city adugi may taking Namudu Mangre Nasing a si Ul Riba Namuzdi Akoi Bulana Haine Adubu Lam Karadadi Maming Kari Haina Ko no Mayam Haibido Commenda Tambiramona Hijag Aduga Quite Maru Koigi Ukabi Akoigi Ukabizi Ningtam Tagi Matamda Akoigi Jongchaka Ukabiga Iron Mada Mahogam Laina Chai and Hai Adugi Cha Injang Sabadun Maramama Oi Rakanda Koigi Low Sing Uba Chatpada Hai Tarin Koigi Pangani Amna Kalena Ipaipu Haktaki Haina Rakanda Lay Adu Nasing a City Adugi Mami the Mangre Aduga Layribo Ukabi Haiba Nasing a Si Uribu Ukabi Masa Anoi Bizidi Mapalam the Gilapu Ukabi Oi Gani Aduga Tainagi Ipa Ipu Haktaki Pum Maraktaga Joramba Pum Maraktaga Napamba Ukabi Akoigi Mayanglen Changba Akoigi Shamna Haikanda Akoigi Jim Chanaba Migi Sada Lova Haitarego Shigi Makalgi Ukabiza Masing a city Midna Ubada Tangalak Bagi Mami Amakak Ui Sida Aina Hijaning Badi Akoigi Maitegi Nazing Mangi Bazina Maramam Oirakanda Kari Gidamakta Mangi Banona Haibugi Matanga Kara Kajadum Hijage Mayam Shoy Bajar Gozu Mayam comment section the high view on Hijage Akoigi Paisha Paineraktabana Maramama Oirakanda Haitare Koigi Paisaji Paidrabanina Mize Koigi Masamasagi Lay Hiba Low Inkon Mayam Jinja Koigi Ringban question Giva Aduga Ringban question Rakanda Adudagi Lakpa Nadu Tadaraba Matunda Paisakra Pangakana Maramama Oirakanda Sigi Akoigi natural Goiba Ngajing Mangi Bani Magi Oiba Mapam Jingo question givana Maramama Oirakanda Aduganda Maruina Ipa Ipu Haktaki Yamna Maruina Chanarakanda Layram Akoigi Itaila Kongjingizu Akoigi Yamna Pikiba Matamdudi Yamna Song Layramin Hai Makoijingizu Pikiba Namaram Oirakanda Akoigi natural gi Oiba Ngajingja Tapna Mangi Aduga Shoibunga Akoigi Ngakana Ama Hainari Bangazi Masiki Ngakana Hainari Bangazi Nasing Asiju Udre Masi Duga Bujagi Matamda Yamna Mayamna Panaba Nga Makalam Kokchoi Aduga Yamna Hauna Chaba Shoibunga Ngakaga Tongagadi Mahogam Lay and Hainava Ipai Pugi Wari later Nate Lay Masiki Nga Makalju Nasing Asidi Ugidre, Sumu Ugidre, and High Bazaya Duga, Maruina, Sigi, Nga Makalji, Aino Hai, Angang, Oiring Ematamda, Sigi, Pat, Sigi, Mapamji Maktada, Aina, Koitava Chatli, Koitava Chatpada Nazi, Adukimatic, Sahi Tara Kunmukim Mamang Dadi, Nazi, Adum Jam Chang Amada, Adumukti Layram, Yadu, Nasing a city, Mata U Pangi the Bahaitare, Aina, Koitava. Chapaduda, Akoigi Nga Makalji, Kamaina Toga, the Nakaji, Tumandana Haitare, Nakaji, Tumandana, Nazi, Ki, the Nokoji, Tadalakan, the Laki, Vagi, I want to sing a sea Adugi, Kano, the Ningsing, but don't sing a sea lady Haitare, Sina, Adumaina. Parakan the Chai Vagi Nadugi Mahaudo, Nasing a Sigi, Angangjing Haitare, Pigliba Angangjing the Sigi Nazigi Mahauze, Supang Pangaro and I Hijagi Aduga, Nasing a Sea, Akoigi, Quaidagi Maruina, Koigi, Paipo Haktaki, Koigi, Porom and Haina Riba, Nga Makalji, Poromji, Koigi, Hawaii Traka. Porongo Tong, the Mahogam Lay and High, Ado Mahogam Lady Poromje,
ngasi porom ji mangkrabani aduga ngasi phangiba porom gi size di yamna pikpa size makhal amakhangni aduga ipa ipu haktakta phanarami ba porom ji porom amana kg ahum makai ahum simaina bo lumba sigi mathakta du lumba leronggadra na khalle simaina tawba porom jing ji phara kana chaba maramna oir kanda ipa ipu jing ju thabak ingang subu nomba pat ki kai gi subu nom chatpada sokthaban naidana macha masu jingbu yamna section khojanna mapangal laina jokpi thakpiramgi warido leitaba nate lei adu ngasi di sigi nga makhal jamna maru oiba nga makhal jingje mangjalakpaje masi chawkhalakpagi mami amakhanane na haijage aduga khwaidagi maru oiba akoigi lamdamjida hai tare akoigi tharoi jiju tangai mak phadana tharoi ji khulakanda imung akoigi numidang amasung ayuksi sara punarakanda leiramba sigi tharoi hairiba makhal jiju ngasi mangre tasengna longdai kholuba matamda longdai da napakpaje akoina angang oi tingai matamda aduki matik tharoi ji yamna lakpa haitare ngasi di sigi longdai khonbagi chanabi ju mangjale aduga tharoi hairiba makhal ji ju ngasi tapna si ju mangre khara makai di phangi biji phangi ba haibaduni matam amada phangi ba tharoi makhal jingdu di ngasi di phangidrena haijage aduga पाचद फंगिब nga makhal asi makhoi khata na te ngasi di minna ujage na haiba matamda uba phangidraba nga makhal akhoi gi ngabe ma na hainariba nga makhal jiju akhoi gi thaina akhoi gi ima hoina nga ji akhoi gi in choluba matamda yamna laami ngasi di ngabembi lai lakbo oitaraga ju mami dagi oiba ngabemba khulakne na haijage aduga khwaidagi maru oina akhoi gi ngasep hairiba nga makhal jiju pata marang kaina phangami matam amada akhoi gi ngasep hairiba nga makhal ji saba matamda yamna hawba nga makhal amakhangni adubu maju ngasi di tapna mangi matam amada akhoi gi ngasep si inda adukki matik laami inda lakpaduna maram ama oirakanda jumda ngaji ngaurakanda chaba matamda maji mahaw yamna leiba nga makhal amakhak oi aduga ngabem majidi akhoi tasengna angang oiringai matamda akhoi gi masiju magi ngasagi akhoi gi ukabigi type ta maju akhoi gi phummarakta nappa kanda yamna leirammi majiju ngasi di makhoi ani jiju masak ubada ngasep hairiba ngajidi sunglu ugidre aduga ngabe amadi khara di uba phangi aduga maru oina khwaidagi maru oina akhoi patki lamjingje akhoi ngasi kari kamdauna kamaina section gadage na haibadu akhangba mayamjingna comment section da haipibiramu aduga aigi wakhalon dadi masi nga mangai ba pochi akhoi gi har ka jingje pat ju season da banate har kharadi adumak season na ai haijage akhoi gi maru oina mayamna yamna pamna chanariba thangjingji thaba matamda kangun da akhoi gi har hapagi mami amakhaksu udabdi nate ui loimakte haijaba nate aina khara ugibdo ai ujayena ai haijage asina maram oirakanda akhoi gi natural gi oiba nga jingje ngasai gi har jingje hapabanina makhoije adum masa matonda nga je dum lainingaktawa amadi akhoi gi matonda dum sigibana magi chada nauda haiba potu leigidabana maramama oir kanda ngasi di sigi nga makhal jingje loinamak mangi na ai haijage khwaidagi maru oina soibumga chaba matamda khwaidagi hawba nga makhal mayamna soidana khangna birangani akoigi ngapai na hairiba ngaje ngasi di ngapai na hairiba ngaje ju ugidre ngapai ji akoina angang oiringai matamda ngapai ato phanarami ngasi phanariba ngapai makhal asidi yamna pikpa size makhal amakhangne na haijage adubu lam khradadi ngapai jing joknaba unarai haidi ngapai hairiba nga makhal asi yamna mahaw yamna leiba soibunga chabada yamna hawa nga makhal amakhangne na haijage adubu marak singjida soigiba langiba jawba kudumak mayamna comment section da takpiramu chumthokpiramu aduga punna chawkhatminaji kari kamdauna nga jingje manggibano aduga manggibagi maramjina karino haibana chingbajingdo mayamna
mayamna comment section da haibiramo na haijage mayam kudingpu thagatu phongdokjari